Алыхьыр къызэрыкӏуэныр, къэкӏуэн ӏуэхугъуэр сыфэту зэрыбгъэдэлъ. Мэджи итьян, мэджи е итьян тӏум хуэдэу жыпӏэ мэхъу. Дэнэ Алыхьыр къэкӏуэну къыздыхэщыр? Аль-Бакъарэ сурэм къыхощ. Щитӏрэ епщӏанэ аят. Дэ, лӏо жиӏэр. Ахэр сыт зэжьэр? Ахэр зэжьэр Алыхьыр къэкӏуэныращ. Къэкӏуэныращ. Пшэ къыщхьэщыт е пшэм хэт. Сыуду къокӏу. Пшэ къыщхьэщыт е пшэм хэт. Е пшэр зэгуэкӏ, тӏущу зэпкъраха. Пшэр зэгуэкӏыу къэкӏуэнуращ. Итӏанэ къэкӏуэнхэм адэкӏэ топсэлъыхьри, мэлэӏичхэри къэкӏуэныращ. Итӏанэ ӏуэхур зэфӏахыныращ. Абы ежьуращ ахэр. Ар муслъымэн диныр зыфӏэмыкъабылу, ар къэзыщтэну хуэмейхэр игъэшыну жиӏэура Алыхьталэ. Ара ахэр зэжьэр жери. Ар ауэдэу. Дэ. Къыхэщыр сыт? Къыхэщыр къэкӏуэн жиӏэ къыхощ. Къэкӏуэн. Езы Алыхь Талэм къызэрезэгъым хуэдэу къэкӏуэныр. Адэкӏэ. Аль-Ан'ам сурэм щэрэ тхущӏрэ еянэ аят. Аль-Ан'ам сурэм щэщӏрэ тхущӏрэ еянэ аят. Абы ауэдэ къабзэу къыхощ. Ахэр ежьуращ. Ахэр пэплъуращ. Мэлэӏичхэр къакӏуэу. Мэлэӏичхэр къакӏуэу. Зи гугъу ищӏыр я псэр хахыну жиӏэурэ, къакӏуэу я псэр хахыну. Е уи Тхьэр къэкӏуэну, е уи Тхьэр къэкӏуэну. Е уи Тхьэм и аятхэм ящыщ зыгуэр къэкӏуэнущ, къэсынущ. Ара ахэр зэжьэр жи. Щӏэтхъэ, а уи Тхьэ къэкӏуэнущ жиӏэр. Е уи Тхьэм и аятхэм, и нэщэнэхэм ящыщ зыгуэр къэкӏуэнущ. Плъагъурэ? Псоми къэкӏуэкӏэ зырыз яӏэ. Мэлэӏичхэм я къэкӏуэкӏэ яӏэ. Алыхьым и къэкӏуэкӏэ иӏэ. Мыдрей аятым и къэкӏуэкӏэ иӏэ. А, псоми езым къызэрезэгъым хуэдэу. Тайб. Мис а уи Тхьэм и аятым ящыщ зыгуэр къэкӏуэну, аятхэм ящыщ зыгуэр къэкӏуэну жиӏэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм, щӏэныгъэлӏым, атӏэ хьэдисхэм къыхощ. Ар зэпкърихыж. Сыт абдежым дэ зи гугъу ищӏыр? Абдежым дэ зи гугъу ищӏыр дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыщыкъуэкӏыжыныра жаӏэ. Дыгъэр къухьэпӏэмкӏэ къыщыкъуэкӏыжыныра. Мис ара зи гугъу ищӏыр нэщэнур. Ар къемэт махуэми и нэщэнэ нэхъ ин дыдэхэм щыщщ. Нэхъ ин дыдэхэм щыщщ. Ар къэхъуу щытмэ, дэ къуэкӏыпӏэмкӏэ дыгъэр къуэкӏынра. Ар къэхъумэ тобэ зыми ӏихыжыну. Хьэдисми къыхощ. Иман къэзыхьми хуадэжыну. Иджыри зы аят Аль-Фаджр сурэм хэту, иджыри аятхэм щыщ. Калла иза дуккатил арду даккан дэкка. Уэджаӏэ раббукэ уэлмэлэку сэффэн сэффа. Мис ар. Лӏо жиӏэр. Кэлла жиӏэу щытмэ, хьэуэ жиӏэу игъащтэу жиӏэура. Хьэуэ ауэдэу къэхъунукъым, хьэуэ абы зэрыжаӏэм хуэдэу щытынукъым жиӏэу хуэдэу. Атӏэ дауэ зэрыщытынур? Щӏыр хуабжьу ягъэсысмэ, щӏыр хуабжьу зэрадзэмэ, дэккэн дэкка жиӏэр. Уи Тхьэри къакӏуэмэ, уи Тхьэри къакӏуэмэ. Лӏо Алыхьыр къыщӏэкӏуэнур? Тхьэр къыщӏэкӏуэнур сыт? Зэхигъэкӏыну цӏыхухэм я ӏуэхур. Унафэ ятрищӏэну. Мэлэӏичхэри къакӏуэмэ. Сатыр сатыру къеувэкӏмэ, сатыр сатыру къеувэкӏмэ. Абы къикӏыр сыт жаӏэ тэфсир щӏэныгъэлӏхэм мис мыуэдэу къыхуокӏуэ тэфсирым. Уафэ къэс мэлэӏич щыӏэхэр, уафэ къатхэр дапщэ хъурэ? Блы. Дэ а блыми щыӏэ мэлэӏичхэр къехынурэ Къаувыхьыну жи цӏыхухэмрэ жынхэмрэ. Къеплъу. Зы уафэм щыщ мэлэӏичыр зы сатыру. Адрей уафэм щыщ мэлэӏичи зы сатыру. Мис апхуэдэу сатыриблу къахухьыну, къаухъуреихьыну цӏыхухэмрэ жынхэмрэ. къахэплъыр. Къывгурыӏуа? Щхьэж езым а мэлэӏичхэм хуэфащэ пщӏэмрэ и увыпӏэмрэ елъытауэ щытынущ дежым деж. Хэт япэ иту, хэт иужь иту. Гурыӏуэгъуэ? Сэ зэпщӏыпщӏ мэлэӏичхэр псыпщӏыщӏэ зыуэ къапщтэ хъунукъым ар. Сыт жыпӏа? Алыхьым зэрепщӏыщӏ мэлэӏичхэри псэ зыкъалу пщӏыпщӏрэ, ауэ зыгуэркӏэ нэхъ Алыхьым хигъэщхьэхукӏауэ Псори дрипщылӏщ Алыхь Талэм-тӏэ. Алыхьым нэмыщӏ адрейхэр псори пщылӏыра. Ауэ мэлэӏичхэр нэхъ игъэлъэпӏауэ щыткъым цӏыхухэм нэхърэ. Цӏыхур нэхъ лъапӏэж хъуфыну хуейуэ щытмэ, мэлэӏичхэм нэхърэ. Езыра зэлъытэжа. Тэ. Закъуэ, зы аят закъуэ къэтхьыжынщи, а къэкӏуэным теухуауэ Аль-Фуркъан сурэм къыхощ. Ауэдэ къэпсу а нетӏэ зэрыжытӏам ещхьу уафэр зэгуэкӏрэ пшэ къанэмэ е пшэри и гъусэу зэгуэкӏым, тӏущу зэпкърахам. Мэлэӏичхэри къехым, мэлэӏичхэри къехым. Ара аятыр зэрыхъур. Къэкӏуэным и гугъу ищӏым, ауэ къэкӏуэныр ауэдэу къыщыхъуам дей къэкӏуэну къыхэщ адрей аятхэм. Уафэр зэгуэкӏмэ, а пшэр мис ауэдэу хъууэ щытмэ, къэкӏуэну къыхощи, ари абы пхухабжэнущ. Пшэр къанэу уафэр зэгуэкӏмэ. Дэ. طيب. Сытми дэ жытӏэну дызыхуейр, мы аятхэм къыхэщар Алыхьыр къэкӏуэн жыхуиӏэр езым къызэрезэгъым хуэдэу, езым къызэрекӏум хуэдэу зэрыбгъэдэлъ. Армырауэ модрей сектэхэм ещхьу Алыхьыр къокӏуэ жыпӏэ хъуну. Атӏэ жыӏэн хуейр Алыхьым и унафэр къокӏуэ жыӏэн хуейращ. Жызыӏэхэм ещхьу жыпӏэ хъунукъым уэ. Къывгурыӏуа? Ауэдэу жыпӏэмэ, тэхьриф пщӏа мэхъу, зэблэпша мэхъу Алыхь Талэм и псалъэр. Алыхьыраӏым къакӏуэр, атӏэ и унафэращ къакӏуэр, жыпӏэу зы псалъэ дэбгъэувауэ щытмэ, зыгуэр щӏыбгъуа мэхъу. Алыхьым хужымыӏэу зыгуэр уэ жыпӏа мэхъу. Алыхьым и унафэр жиӏэнутэмэ, езым жиӏэфтэ, уэ щӏымыгъужу зырикӏи. Гурыӏуэгъуэ. Ара Тхьэм жиӏэу щытмэ, ирикъун ар абы нэскӏэ. Иджы фыкъыщыкӏуэкӏэ къыздэфхьа жыхуэсӏа е Къурӏэн тэфсир къыздэфхь, е ар фӏыгъуэ фыкъакӏуэ. Дэнэ нэхъыфӏтэр аятхэр зырызурэ къыхэтхыкӏауэ щхьэхуэ-щхьэхуэу Занщӏэу и тэфсирыр лъабжьэм щӏэтхэжын хуэдэу за. Мис ауэдэу фӏыгъамэ, арат фыкъэзымыгъэпцӏэжыну. Къывгурыӏуа? А феджауэ фыкъэкӏуэнуи мы аятхэм. Мы аятым теухуауэ сыту пӏэрэ щӏэныгъэлӏхэм жаӏэ тэфсирым сыту пӏэрэ къыщыкӏуэр жыфӏэу зыхуэвгъэхьэзыру. Ауэдэу зэрыщытын хуейр. Аят защӏэу зыкъом дыблэкӏыну дэ. Мис ар тэмэму захуэу къыбгурыӏуэн хуей. Захуэу къыбгурымыӏуэу щытмэ, Модреймкӏэ уишэну занщӏэу, утещхьэрыукӏыну. Аращ. Уэ саллаллаху уэ сэллэм аля сайидина Мухьэммэд уа аля алихи уа асхьабихи аджмаин.